Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 2 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé Sambala farar mazé tinnúa moiggwáre mari félaiyóre, gañri félaiye en hoór, ki ar ki hoór de ki, mariyóre félai diyé en hoór, ítarar maincór hotá eddhoil eddhoil. Ei diniyánor bútore fulice ki hoór, ar de asé Mongdur Ókcoromu ki hoór, ar farar, Sambala farar Ókcoromu ki hoór, ar inor babote Rohingyalla ki nuksan óit fare, yíanottí kissú bábi saiyum, nizottí ziín arang asé, salan ziín hoók kelas bútore goilla asé, iín loiyóre. Sambala farar mazé 40 bosóror uore bóli tiní zon manúic iín. Tóile manúic hé tiní zonore, hé tiní zone 15 taríkor din beínna 8 baze kiáñra tuaito neille de. Kiáñra tuaito neille de en hoór. Toi mani salon talon nai héndilla kiáñra tuaito neille en hoito saddiri Mogor Sambala farar mazé hál nai. Tará kiáñra tuaito neille en hoilé tará hoór eri, lekin Sambala farar mazé hál nai, ekkán zura asé de. Toi zura hoódde ekkán gorí, zura dhoóñr, bicí dhoóñr ói gilé goi hál ói zagói deri, Mogor aijjó bicí dhoóñr no. Yían Gudura hálor aga. Sambala hál ziyán hoó, yíanoré eriya Sambala hál, Gudura hálor aga. Tóile héçe zaiyóre ítara Sambala elaka ziyán asé, yíanor bútore ekulti ekkán hoó, okulti ekkán hoó, hoó diyóre fara dóa. Yían honó ki no bone. Aijjó hál no bone. Toi hotá neeladde ítara ki en hoilé, 15 taríkka ítara hoódde genne Cafó tuare en hoódde, kiáñra tuaito giyé de en hoódde, tuaito giyé de eçe, hítarare, ítara de asé, raitor 9 baze 50-or mazé nuaiyér. Raitor 9 baze 50-or mazé górot nuaiyér. Toi tará de asé, góror gine ugatare hoiyé, Sambala farar ugatare, ugataiye de asé, Naisadongor gáñthir mazé zanaiyé, yían óiye de Naisadongor gáñthir affáin. Tóile Naisadongor gáñthir affáin. Tar foddin óiye, tar foddin tarare tuaite tuaite ebbere, ekkán hotá de ki honnot háitte ítara hoói farowa. Báfibar hotá ar yá. Kabi kabi endilla Mog thóor ókkole yó gone wa. Mog thóor ókkole gone de, ítara de asé, kiyé nogun gone hoó, kiyé agun gone hoó. Mog thóor ókkole ziín asé, iíne de asé gone de héçe, hítara ki neille ari, cótane diyan ekkán hotáre goniyóre uzu gorí de. Feruanor foti yó héndilla lockor ókkol, jinat ókkol bicí nuaccíl né, héndilla uzu gorí diwa. Uikka uikka asé, ítara be goni faiyé fán, tarár maincé no deké, no mare, hoói no fare fán, tará genne tuaite giyé de Sambala hálot. Tará fulicor hóbor hoódde. Mazé mat zagói de. Tará kiáñra tuaite giyé de Sambala hálot mazé. Tóile hítara híntu Sambala halottí laf óiya aiccé hoódde Mogor hál ekkán eriya. Toi laf óiya hoódde, lafáruwa hoódde eri ítarar hotár mazé yíanoré lafáruwa en hoó. Tóile laf óiya hoódde laf óiya Kuansibongor fugottí laf óiyar murar uore. Gúna uggwar bútore tarare de asé faiyé en hoór. Lekin héçe zaga yían hoódde Sambala loiyóre Kuansi, tarare faiyé de zaga yían loiyóre tokriban, kariban 3-4 mail dure, hé dure óibo. Áñçileó gónta 3 gónta laibo. Kiyá zoñle zañle zaga. Aró manúic nái en hoilé bosór 2 bosór fán agub zoñl uiththé. Héçe rang kuñir táke de zaga hínor mazé. Bak táke de zaga. Zaga ziín hoór, Kuansibongor fugottí mura ziín hoór, inor mazé, zettór mazé agub bicí ói zagói, tóile bak táke, rang kuñir hár ottór mazé táke, háñti táke, cúr táke de, héinla zagar mazé. Aicanotor mazé zaiyóre tuai faiyé goi diya. Keén kiyal goró, Moge keén goni zane. Honnót maijjé, hítara mora honnót asé, hítara dhairek goni failló de. Sambala hoódde yían loi tokriban tará 3 mail en hoór. 5 mailor hom no. héddur dure zaiyóre Lafóiya félai, Kuansibong edde Lafóiya dunúar mazé, murát mazé, taráre faiyé. Tiní zonoré. Meçi, ki, ókcor mo hoódde meçir mazé gaijja, ar ki hoódde ki, ene gat kuijjé dé hálot zaga loo fa giyé. Etó duniya bekkó tuaiyóre, tuailé, ziyán niki Kuansibongor elaka ziyán asé, híyan guñça tuailé homor mazé ek mac tua foribó. Toódda zaga yían fúrai no faré, kiyá zon hodún haró hono hoçé tuar. Toódda fúrai no faribó, hé toó zaga yían. Guñça ek mac óile uddá faa faa zaiyóre tuaibó dé héinla súrot nái. Hé zagar uore itará ebbere, itaráre, uitará honikiyé ze maijjé te mariyóre Mogóre dahái diyé fán. Híyot zaiyóre, itará zaiyóre aicanotor mazé ek dinor bútore zaiyóre faiyé goi. Soya, ek dinor bútore zaiyóre faiyé goi. Hotá haliya ratiya, tará haliya 8 baze dinor kiyára tuaito neille, ratiya górot no aiyé, tarfor din zaiyóre itará tuaite tuaite tuaiyóre héçe zaiyóre dóijje goi. Giyamma zaiyóre dóijje goi. Kuansibongor murár bútore faiyé. Fore zaiyóre tará BGB ókkolóre dhakiyóre, tará dase ítarare logiyói, kuri hariyóre, gat kuriyóre. Gato bútottú nera boijjé, héçe uggúa ki faiyé? Toi ke rong hoódde, héndilla uggúa rongor dase tekka faiyé, tufi tufi. Tóile ar baki héndilla kessú fa no za. Te tufi uwá faiyé. Te farailla ókkole hoódde, eçé héndilla tufi matát de de, héndilla honó manúic nái. Tufi íba matát de de, elakar mazé héinla ki nái, héinla cómazo nái, héinla manúico nái, héçe zaga hínor mazé honó fujili fukúdda nái. Zaga hínot honó fujili fukúdda nái. Manúic aáigiyói dé inti. Héçe haró honó tuaibó, zool uçíyoré agú fugiyói. Héçe bak táke dé. Rangkuñur, bosóra bosóri rangkuñur táke dé zaga hínor mazé. Itará tuai failo de aicanotor mazé zai mottor. Keén ettefak se dohónni bazi ókkol duniyar mazé. Aró ki hoór, hóde, yíanoré de asé, fusár goijjé, giyattú. Ókcor mottu, farar ókcor mottu de asé, fusár goijjé. Farar ókcor mottu zettór mazé fusár goijjé. Hóde farar ókcor umiye hóde, haillalótti neille aijja tuai no faijje, aijja faiyé de héinla hoiyóre ikka uggúa juab diyé, aré fumma de. Tóile Mongdur zibá ókcor mu asé, híbaye hoódde. Híbaye hoódde, cótor mazé 99% ARSA-ye maijjé de yían híbaye dase sabut gorér. Tóile 99% híbaye dase cótor mazé ARSA-ye maijjé de en hoiyóre híbaye sabut goré cis yíanoré. Toi ki hoódde, ar noóile hoóde héndilla farailla farailla honókkanor mazé ki nái, maramari dóradóri héndilla moge moge taironsa taironsa héndilla kessú nái. ARSA-ye maijjé, ar zodi tómoho ARSA-ye noóile Bangladecótti hodún bóle goru suraiyé. Hodún goru suraiyé, goru suraiyóre maijjé. En hoór. Tóile yíanolla bóliyoré enumeration lomó abbar goríbo, zaga saf goríbo, en goríbo, en goríbo, ziín gorá foré ín beggín goríbo. Zedún gorá foré, hédun beggín goríbo dé abbara. Tóile yíanor mazé behétor onora mehsús goró. Kiyá hoilé, nizor koumoré bazar diya cis yían. Honó ekkán document sára. Ar Ruáingaye Sambala farar mokín, íine Ruáingare héngorí zala butana goillé hom. Kiyá? Híin sammúa murung. Toi taráttu de asé, murung moribár cómot uggúa gañth bará de. Murung moribár cómot uggúa hoóde koddúka buli hoiyóre gañth, galot mazé uggúa rufar thiya golai de. Hoóde ibá diyóre gañth farais. Age age murung ziín moittó híine de asé rufar thiya ibá loi félaitó. Murung giya ítare ekkuare di félaitó. Ítara zindi bosór hamaitó de gañth baralla uggúa rufar thiya. Zindi bosór hamaitó de uggúa rufar thiya gañth baralla. Íba galot loiyóre moribár cómot íba galot dibó, íba loiyóre ítare ekkuare gañribó diya. Toi ya ziín saláikka murung, ya ziín murung óiye, murung iínottú honó gañth baralla galot di noóre. Íte zetón ziyat asé, etón galot dil, íte mori giyóre galottún elai loiyóre íba ar zonolla rai dibo, zar óiba tarot. Héndilla eriya. Tóile éilla morung, híinoré hone maribó? Hotá óilde ki híinoré hone maribó? Mane, zurul WYBR ite eri óibo, ettefak no bone, tóile maijjé. Tara tara maramari diyóre maijjé, héen óibo. Noóile eén hono hotá ói no fare, éçe hono manúic ó nái. Zaga híinor mazé ehón manúic ó nái. Aró 2 bosór man manúic táito udda híin agub zon. Manúic accíl de yá udda híin agub zon, héçe manúic zon bosabas no goré. Manúic zon bosabas no goré mane ki, manúic táke de híin bout dure dure. Aró cóukot, híin de mura, aró saf zagar mazé. Tóile, zeçé faiyé en hoórir yá. Toi héçe zodi aró 2-3 bosór fán lagatar zodi manúic nái de óile, tóile ki óit fare? Bekkún zongol bade kissú nái. Toi behétor, ji, eddur onora hotá kazi ar yián deriye deriye óiye. Hoçé bar kúle ba, ence hoó de ba. Yá, noni Saudi hái galen ragiyói, doi dekíle dora hoddúa. Iíno Saudi falla en hoi galot dito nosá hoddé harbari boi, añárattú yó hon. Saudi háiyore galen ragiyói. Ehón doiyóre yó Saudi buli tháariyóre. Idún ke maki háibo en hoi doraidduwa. Oçé duñrile baáre, feñt muñt goillé eçé bútore filai lori zagói deriya. Toi hóbor mazótte atki zagói. Hono ikká uçér gani buli hoi. Behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.